Kritika, uṭṭun amaynut, yuɣal-d tikkelt-a Docteur Saɛid Saɛdi, maca mačči d tawat yuran, neɣ une contribution écrite, d tawat s wudem asliẓri, une contribution audiovisuelle i d-yeffɣen ass-agi 17 ɣuct, ilmend, neɣ asentel-is d wayen akk icudden ɣer twaɣit-agi d-yeḍran ussan-agi ineggura di tmurt n Yiqbayliyen. Nruḥ ad t-id-nselleḍ nekk d Kamal Amari, wayen azul fell-ak. Azul Racid, azul akk ɣ-d-iḍulen. Ahat aṭas i d-iseqsan Kamal, nnan-ak Docteur Saɛid Saɛdi iɛeṭṭel i wakken ad d-yefk tikti-s, neɣ d acu i yettxemmim ɣef tedyanin-agi tineggura i d-yeḍran di tmurt n Yiqbayliyen. Win yufan ad d-tiniḍ i wacu, a Kamal. Racid, amek i d-yessefhem justement Saɛid Saɛdi deg l'intervention-is, ani yessefhem-d, yenna-d belli ce retard, c'est quelque chose de voulu et de justifié, axaṭer netta iqqar-d, yenna-d belli deg les moments même ani tecɛel tmes, ani llan des victimes, yenna-d deg teswiɛt-nni, yenna-d ami d-yili lweqt yella pour accompagner les femmes endeuillées, donc kra wid i yellan i touchés. Ou en même temps daɣen, il n'y a pas assez de recul bac yiwen il va essayer d'analyser les choses. Ama par exemple d ssebba n tmes d wayen yeḍran. Yenna-d mi tura, yenna-d llan les documents, llan les témoignages, i wakken yiwen ad yaẓer d acu yellan d ssebba n, soit n tmes, neɣ d ssebba n wayen yeḍran, tawaɣit n tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil. Voilà, donc akka Racid, d acu d ssebba n yeǧǧan Saɛid Saɛdi iraja lweqt i wakken ad d-yili un certain recul, i wakken yiwen yezmer, il peut analyser, il peut donner les raisons wayen yeḍran, tawaɣit n yeḍran. Tanemmirt, tanemmirt a Kamal. Aseqsi wis sin, Docteur Saɛid Saɛdi nuɣ tanumi yid-s, yettak-d akka tawasin s wudem n tira, des contributions écrites, maca tikkelt-a, u qlil anda akka ad d-yemmeslay kiki s wudem akka tliẓri, de façon audiovisuelle. Wi yufan ad nẓer i wacu, waki d aḥric amezwaru useqsi, aḥric wis sin useqsi di tawast-agi tasliẓrit, contribution audiovisuelle n Docteur Saɛid Saɛdi, imeslay s snat n tutlayin, tafransist d teqbaylit. I wacu a Kamal? Alors, Racid, donc, aseqsi-k n ilan yesɛa azal-is, axaṭer ad d-ifhem yiwen ayɣer Saɛid Saɛdi ihḍer-d, yessexdem une vidéo i wakken ad d-isɛeddi izen-is, son message, ɣer i wacu yessexdem snat n tutlayin dans son discours. Tazwara, donc, l'audiovisuel, axaṭer dinna izen d ad iɛeddi directement, axaṭer, mais en même temps daɣen, imdanen, ils ont tendance plus à être attirés par un discours audiovisuel que l'écrit. Donc, imi yeɛnan leketba, yeɛnan tira, il s'adresse plus à une certaine élite, mais l'audiovisuel, il aura plus de récepteurs pour son message. Et en même temps, justement, en dehors de l'intention de s'adresser pour un large public, axaṭer c'est plus facile de recevoir un message audiovisuel et de s'intéresser plus wayen yettwala umdan, wayen isell, que ayen yeɛnan tira. Et en même temps, vu la gravité de la situation, je pourrais dire même, on a l'impression, c'est comme Saïd Saadi, autant que homme d'État, quelqu'un qui a une culture d'État, qui s'adresse, on peut dire, à un public. Et c'est pour ça, justement, Saïd Saadi ixtar abrid de l'audiovisuel. Tura, yeɛni, la question du choix, iwacu ixtar tafransist ɣer teqbaylit. Bon, c'est vrai, même si d ṣṣeḥ, la majorité de son discours ixdem-t s tefransist, axaṭer il veut s'adresser mačči kan i Leqbayel, neɣ Imaziɣen ad fehmen, c'est-à-dire i wakken yessexdem tafransist, c'est pour justement parce que son auditoire n'est pas seulement kabyle neɣ amazighophone, c'est pour s'adresser à, pour que tout le monde puisse comprendre le message en dehors n Leqbayel, ɣer daɣen, din zdaxel son discours, il y a des passages ani il s'adressait directement wid i t-iḥekmen. Donc, am yili yettmehḍer-asen s tutlayt ani yeẓra le message ad d-iɛeddi, en même temps, bien sûr, ayen as-nehḍer i wid i t-iḥekmen pour les responsabiliser, on peut dire, devant la gravité de la situation. Wakken, axaṭer il leur a proposé, on peut dire, tifrat i teswiɛt n ttɛeddi tmurt, justement bac yal yiwen ad d-ifhem. Donc, u daɣen, yessexdem, i wacu yessexdem, surtout vers la fin de son discours, i wacu yessexdem taqbaylit, axaṭer dinna, Racid, malheureusement, Saɛid Saɛdi yeẓra belli tamurt n Leqbayel, il a été touché par la régression politique, touché par un certain populisme, am yili yenna-d, ou s'adresser justement i Leqbayel, ani as-yenna, ilaq-aneɣ ad neqqel justement i wayen d-ǧǧan lejdud, ɣer ad d-issexdem yiwen aussi la rationalité, i wakken justement ad d-iṭṭaf yiwen, je pourrais dire, l'irrationnel, ou même temps la régression politique nni llan tuci tmurt n Leqbayel. Donc, aya Racid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ i useqsi. Tanemmirt a Kamal. Aseqsi wis kraḍ, Docteur Saɛid Saɛdi, imeslay-d ɣef ssebbat yakk i d-yeǧǧan tidyanin i d-yeḍran di tmurt n Yeqbayliyen, seg Covid, lḥaruq, neɣ ajajiḥ n tmes, wala timenɣiwt n unaẓur Ǧamal Ben Smaɛil i d-iruḥen d Lexmis Melyana. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu tisebbiwin i d-yekka Docteur Saɛid Saɛdi. Alors, Saɛid Saɛdi, justement, ihḍer-d f ayen yellan, justement, yekfa-d les causes, hein, ssebbat, amek armi d ayen nekcem deg twaɣit nella, que ce soit ayen icudden i tmes, neɣ ayen icudden, justement, et le manque, on peut dire, de gestion ou la non-gestion de la pandémie, neɣ ayen icudden, justement, i twaɣit n yeḍran f l'assassinat n Ǧamal Ben Smaɛil. Donc, justement, f ayen icudden i tmes, Saɛid Saɛdi yenna-d belli d c'est, on peut dire, manque de prévoyance, donc c'est question de gestion, hein, et de mauvaise décision. Saɛid Saɛdi yekfa-d amedya, yenna-d belli 5 snin déjà, qbel déjà, yenna-d les cadres de la protection civile xedmen leur rapport, ani kfan-d awal-nsen, zemreɣ ad d-iniɣ, ils ont établi un rapport, ani ufan belli ilaq la nécessité d'acheter des Canadair, donc des avions bombardiers d'eau. Saɛid Saɛdi yenna-d le projet yewjed, il a été bloqué au niveau de la présidence. Ça veut dire, donc, l'équipe n Bouteflika, ils étaient responsables de wayen iḍerrun tura, hein, axaṭer lukan Lezzayer tesɣa-d les Canadair, hein, les avions n izemren ad tessexsi times, ilaq ur teḍra ara twaɣit n yellan ass-a. Donc, réellement, au fond, il y a toujours des causes, on peut dire, rationnelles. Donc, mi yiwen d-iqqar times, lḥala, ɣer pour des raisons naturelles, l'enclenchement n times, akken tebɣu tili la cause, ṣṣeḥ d acu-tt, c'est de sauver des vies humaines. Il n'est pas question, mazal ɛad netta d-iqbel yiwen ad mmten imdanen axaṭer tecɛel tmes. Axaṭer kan d-issig yiwen i tmura n ttɛicen, par exemple, i d-neṭṭef timura, par exemple, je sais pas, le Japon, aṭas n tmura n yellan sɛant bezzaf tzenzlat, mi d acu xedmen, grâce à la science, grâce à à la gestion responsable, eh ben, à travers des recherches, à travers leurs recherches, à travers des solutions scientifiques, bnan ixxamen qui s'adaptent au tremblement de terre. Donc, réellement, au fond, il y a des phénomènes rares naturels, on peut dire, ssebbat n icudden i umdan ad ten-ǧeɛlen ceɛlen exprès, mais deg lǧiha nniḍen, tella la solution, c'est-à-dire tu peux trouver des moyens bac ad tessexsi yiwen times, mbeɛd taluft n la cause humaine, c'est-à-dire wi t-iceɛlen pour des raisons politiques ou autres, tinna d taluft nniḍen, mais l'essentiel, c'est que ur d-wa ad yili lmut, ad d-ilin tawaɣit nniḍen, axaṭer ulac allalen n ilaqen i wakken ad ssexsin times deg lweqt-is et d'éviter principalement les pertes humaines, parce que mi d-yas yiwen, balak tɛedda 200 personnes victimes de ces feux criminels, d hada kan, d ayen ur iqebbel yiwen. Donc, s'il y a eu beaucoup de décès, beaucoup de victimes, axaṭer, tout simplement, il n'y a pas eu des moyens. Donc, ça veut dire qu'il y a eu ce manque de vision, de prévoyance, donc une gestion, je pourrais dire, une gestion irrationnelle, alors que llan wallalen i wakken yiwen izmer ad t-taf yiwen d acu iḍerrun, ama d times, ama d d'autres phénomènes, que ce soit naturel ou provoqué par des pyromanes. Donc, Saïd Saadi, justement, iruḥ, i d-issefhem, yekfa-d timuɣli-is, anisi d-usant ssebbat n ldram n ṭran deg Larebɛa n At Iraten, ayen icudden i tmenɣiwt n Ǧamal Ben Smaɛil. Saïd Saadi yenna-d la cause, ssebba truḥ jusqu'à l'indépendance. Nekk, juste après l'indépendance, tmurt n Lezzayer en 62, kmansant les coups d'État contre GPRA, mbeɛd après les assassinats politiques, c'est pas la peine de citer les différentes personnes assassinées, ẓran imdanen acḥal ay llan. Wi yekfa-d Saïd Saadi daɣen leḥwayeǧ n medden, hada ka teḍra tagi, yenna-d les propos racistes d'un député, d'un sénateur, d'un ancien ministre qui prétendant pour occuper les fonctions de chef d'État. Taluft n le projet Gyrocabile deg Mustɣanem, soi-disant belli wakken sauver tamurt, ad sauver tamurt f ssebba n le péril kabyle, yenna-d widak-nni merra n llan, ils sont pas sanctionnés jusqu'à présent. Yiwen ur iḥaseb f l'anti-kabylisme, f le projet Gyrocabile, ulac ula d yiwen n illan iɛedda en justice i wakken ad d-iḥaseb ama deg lehdur-is, ama d waṭas n tlufa justement icudden i l'anti-kabylisme. Et d'ailleurs, même, zemreɣ ad d-rnuɣ belli llant kra les vidéos tura deg taluft-a kan n tmessa-a kan, lwaḥid l'assassinat n Ǧamal Ben Smaɛil, llant des vidéos anni ils appellent, je pourrais dire même, on peut dire, au meurtre de Leqbayel, et la justice n'est pas s'autosaisie. Hada kan d leḥwayeǧ n ur tebɣa ara. Donc, c'est ce genre de laxisme, de haine exprimée i Leqbayel, anni la justice jamais ur tḥerrek ara, d widak, avec l'accumulation, d widak i d-ixelqen justement, je pourrais dire, une situation de pré-guerre civile. Donc, c'est pour ça, justement, taluft n icudden i l'assassinat et la scène du crime n Ǧamal Ben Smaɛil, win d-yusan deg Xmis Melyana, Saïd Saadi il a parlé de manipulation. Oui, c'est possible, il y a manipulation, que ce soit sur un plan politique et surtout, Saïd Saadi yenna-d mi d-yeẓra yiwen sur la question de manipulation politique ou de médiatisation, yenna-d wid ad d-iḥader yiwen par rapport à la lecture politique de ça, et surtout, justement, yejbed-d yenna-k les propos contradictoires n illan gar la justice, de la police, discours officiel, yenna-k justement de se poser des questions, yenna-k mačči d taluft n yessefraḥen, axaṭer tezmer ili, il n'y aura pas un procès juste, on ne saura pas vraiment la vérité, et on risque justement d'y aller vers une situation un peu plus compliquée. Donc, c'est pour ça, justement, yenna-d un peu les rôles sont inversés. Yenna-d au lieu la conférence de presse ad texdem la justice, comme le procureur, yenna-d texdem la police, qui, yenna-k, des rôles inversés lorsqu'il s'agit, mi d ad yili yiwen dans un véritable état de droit. Akka, Rachid, s umata, d acu tzemreḍ ad d-terreḍ tiririt i useqsi? Kamal, d acu tawaɣit-agi d-yeḍran akka di Larebɛa n At Yiraten, ad d-tegru s kra, s tmuɣli n Docteur Saïd Sadi, d acu? Ma tzemreḍ ad t-id-tiniḍ s tefransist, quelles sont les conséquences qui seront engendrées par le drame survécu à Larebɛa n At Yiraten? Alors, Saïd Sadi, il a parlé des conséquences immédiates, tura. Yenna-d f wayen icudden, justement, i la désignation de la Kabylie comme étant le péril national, un danger à l'unité nationale. Et xaṭer, justement, Saïd Sadi, yejbed-d, yenna-d belli le fait i d-sseknent le cadavre calciné n Ǧamal Ben Smaɛil, yenna-d c'est un acte irresponsable. Yenna-d majeur, c'est un acte irresponsable majeur. Yeqqar-ak parce que c'est une manière d'inciter et de faire réveiller, on peut dire, des pulsions de violence et d'excitation de la foule, et on peut dire pourrait participer justement à cette formation, on peut dire, de la violence au fond de chaque individu. Justement, il a cité des exemples, ani yekfa-d imedyaten ay icudden, ani d-ssinten un certain nombre de responsables jugés, menottés, et cetera, montrés à la population, yenna-d mačči d tilufan nni llan ilaqent i wakken ma nebɣa d ṣṣeḥ ad iseddu yiwen tamurt d'une manière responsable. Yenna-d belli, justement, yenna-d l'alternance clanique ad akan llan, mi d-yekkes un clan, yeṭṭer un autre clan, ami as-neqqar i widak iḥekmen, belli mačči d tin ay d tifrat, c'est pas ça la solution. Yenna-d on doit remercier baba-s n Ǧamal Ben Smaɛil, axaṭer yenna-d Saïd Sadi pourrait, balak s la déclaration-is sage responsable, yenna-d balak yemneɛ tamurt n Lezzayer i wakken ad tekcem dans une guerre civile. En même temps, Saïd Sadi yenna-d belli, justement, ayen neẓra f wayen icudden i taluft ad aka, yenna-d llant kra n tlufa, zeɛma ad tifhem yiwen belli c'est une sorte de diversion pour cacher leur, dissimuler leur incompétence. Axaṭer cette stigmatisation de la Kabylie, yenna-d belli, en quelque sorte, ɣer cette stigmatisation de la Kabylie tella, yenna-d le discours nni llan, on peut dire, construit au sein de la Kabylie, surtout, par exemple, le discours à partir des années 80, le combat pacifique, tout ça, et cetera, un certain nombre de valeurs. Ça a parlé même de, on peut dire, de l'acquisition de quelque chose qui remonte, on peut dire, aux ancêtres, hein, c'est-à-dire, on peut dire, à la culture kabyle, n Tmazɣa s umata, mélangée avec la raison scientifique et tout ce qui est comme savoir moderne actuellement, yenna-d ce mariage-là, yenna-d, on peut dire, on a pu construire une vision et un discours, ani on l'a transporté en dehors de la Kabylie, yenna-d c'est ça ce qui a fait mal. I kra widak nni llan, justement, bɣan ad ɛezlen toujours la Kabylie, bac ce discours-là rationnel, ce discours de la modernité, ce discours éclairé ne soit pas véhiculé en dehors de la Kabylie. Et c'est pour ça d'ailleurs, Rachid, d-ihḍer yiwen ayen illan, asmi justement Saïd Sadi, d terbaɛt-is, asmi d-xelqen akabar le RCD, par exemple, basé sur la laïcité, certain nombre de la modernité, nutni iswi-nsen ad ruḥen, ad d-awin un certain nombre de valeurs, i wakken i n-ttawin, i n-ssufɣen deg temnaḍt n Leqbayel, d acu, malheureusement, i d-ihder yiwen ṣṣaḥa, adabu n Lezzayer, il a tout fait pour bloquer ce discours-là de la démocratie, et ce discours de la modernité, i wakken ur yetteffeɣ ara en dehors de la Kabylie. Ils ont tout fait i wakken ad rẓen, justement, wid i ten-ittawin awal, wid i ten-ittawin awal yesɛan azal, un certain nombre de valeurs, i wakken le pouvoir algérien ad ikemmel toujours avec son discours de division, son discours de haine, et justement, un nid tamurt n Leqbayel, twananat comme étant un ennemi intérieur, à chaque fois que le pouvoir est menacé. C'est pour ça, justement, Saïd Saadi, twala belli, ani, tifrat tella deg la citoyenneté, winna daɣen, justement, la solidarité exprimée i la Kabylie, tinna nni llan tecɣeb adabu n Lezzayer, tinna ilaq ad terẓem, ilaq ad terẓem, irẓen cette solidarité-là, axaṭer ggden, justement, il y aurait une reconstruction, on peut dire, nationale, qui tourne autour des valeurs développées au sein de la Kabylie. Donc c'est pour ça, justement, Saïd Saadi, ayen yeḍran, ayen icudden i tmes, neɣ i l'atmosphère, on peut dire électrique, nni llan di tmurt n Leqbayel, neɣ di tmurt n Lezzayer s umata, nni d amilili, c'est quelque chose de prévisible, qu'on peut éviter, mais malheureusement, les responsabilités et manque de bonne gouvernance, d ayen yeǧǧan, justement, nruḥ nekcem deg twaɣit, u Saïd Saadi yenna-d yettqad yeffeɣ yiwen de cette sous-culture politique. Akka, Racid, acu tzemreḍ ad d-terreḍ tiririt i useqsi? Aseqsi d-iteddun a Kamal, d acu-tt tifrat, neɣ d acu-tt tifrat i d-yeqqar Docteur Saïd Saadi, i wakken ad neffeɣ seg taluft-agi, ma zemreɣ ad d-iniɣ aseqsi wagi s tefransist, quelle solution suggérée par Docteur Saïd Saadi pour sortir de cette impasse, éviter de revivre d'autres situations plus dramatiques? Daɣen aseqsi, aḥric wis sin useqsi, Docteur Saïd Saadi yemmeslay-d neɣ iḍegger-d izen i wigad iḥekmen tamurt, a wi yufan ad nẓer d acu-t yizen-agi. Donc, quel est le message qui a été adressé par Docteur Saïd Saadi aux dirigeants du pays? Alors, d hada, justement, Saïd Saadi, deg la partie anni, Saïd Saadi a proposé les pistes de solution pour sortir de l'impasse n tɛict tmurt, deg lmeḥna n tɛict tura tmurt, ɣer en même temps daɣen, Saïd Saadi, il s'est adressé i widak iḥekmen tamurt, i wakken amidili i d-qqlen i ubrid, i d-qqlen raisonnable, i ad ffɣen deg la culture du déni, axaṭer d widak yellan, amidili, il refuse de voir la réalité. Alors, Saïd Saadi twala belli, justement, i wakken tilufa jamais d-uɣalent, ad nɛic le drame n nɛac, déjà i d-neqqel i taluft n tmes, ani d-yenna belli ilaq ad iruḥ yiwen, ad d-yas yiwen, justement, les Canadair, neɣ les avions bombardiers d'eau, axaṭer inna timura merra nni llan autour de la rive de la Méditerranée, dik merra sɛan des Canadair, merra ssexsayen times s les moyens dagni, inna-d en même temps, c'est-à-dire Lezzayer tesɛa les moyens, zemren ad d-sɣen ces moyens-là. Et déjà, il y a 5 ans déjà, le projet tuɣ illa, il a été bloqué au niveau de la présidence, c'est-à-dire au niveau de Bouteflika. Donc, c'est-à-dire, donc justement, il proposait des solutions, en même temps, il s'adressait i widak iḥekmen, i wakken ad d-uɣalen il y a une gestion plus responsable et raisonnable et, en quelque sorte, c'est Saïd Saadi twala belli la solution, elle est dans la discussion, dans le calme, dans la sérénité, i wakken ad yaf yiwen tifrat i tmurt. Il a cité daɣen, Racid, f ayen icudden le budget militaire. Yenna-d c'est pas normal amek tamurt n Lezzayer, le budget militaire ittruḥ entre 25 à 30 %. Yenna-k timura-nni llan, timura n tugdut, yenna-d 2 à 4 % maximum ay tréserviwen pour leur budget militaire. Yenna-d la Turquie, même après la tentative de coup d'État qui a échoué en Turquie, ils aident leur budget jusqu'à 9 %. Donc, c'est justement, am yili s'adresse i wid i iḥekmen, belli ilaq ad tesneqsem deg le budget militaire, ad tawim à d'autres secteurs pour reconstruire tamurt, donc ça soit reboiser tamurt, donc ad d-iɛawed ad d-iẓẓu yiwen ccjer amek ilaq, ayen iruḥen merra, yessefk ad d-iɛawed ad d-tibnu yiwen, mais en même temps daɣen de penser justement à une gestion plus rationnelle, mais il faut aller régler le problème politique. Et pour régler les questions politiques, cette impasse-là, Saïd Saadi, il s'adressait directement justement i widak i yeṭṭfen tamurt, i widak i yellan deg tqacuct n tmurt, iqqar-asen belli ilaq i teqqlem, ilim s leɛqel-nwen, i nruḥ vers un débat, vers une discussion, wakken ad d-naf tifrat i tmurt, pour éviter justement le chaos. Donc, c'est pour ça que justement, la clé, à mon avis, de la proposition de Saïd Saadi réside dans ce débat, dans cette discussion sereine et calme et responsable, i wakken ad d-yaf yiwen tifrat i tmurt. Am akken kan belli, acu i d-yenna Ɛenṭar Racid, justement, s'adresse même i widak iḥekmen bac ad d-qqlen i ubrid, yenna-d belli ilaq yiwen ad d-ibnu yiwen tamurt, ad s-iɛawed deg lqaɛ, axaṭer Saïd Saadi yenna-d belli sur un plan politique, social, sur tous ces aspects, yenna-d tamurt n Lezzayer, am yili mazal ur tlul ara ɛad. L'Algérie, au sens politique, au sens social, et cetera, et Saïd Saadi yenna-d mazal ɛad n'est pas encore né, parce qu'il fallait justement tout reconstruire sur de bonnes bases, sur des bases nouvelles, pour qu'il y ait la reconnaissance, on peut dire. Il pourrait sous-entendre aussi, même s'il n'a pas été dit de manière directe, mais je pourrais comprendre toujours Saïd Saadi s'inscrit dans cette perspective soumamienne, c'est-à-dire de revoir justement tout pour que on puisse, on peut dire, trouver des solutions réellement à l'impasse et sortir de l'impasse actuelle. Yenna-d pour ne pas hypothéquer justement le destin n tmurt. C'est-à-dire, am yili le destin n tmurt, c'est ur d-iwwi ara yiwen ad d-ilɛeb seg-s. Donc, j'ai l'impression, c'est comme Saïd Saadi, Rachid, il a parlé comme quelqu'un qui a un sens de responsabilité, parce que netta, même netta s yiman-is, yenna-d belli, ad as-nehder i wid iḥekmen, as-iqqar, même nekkini, aql-i did-wen, sḥusseɣ iman-iw. Aussi, je suis responsable de la situation. Ayyaw ad t-nefrut dans un débat sérieux, i wakken ad d-iffeɣ yiwen, justement, s tiririyin, s les solutions, anida i d-tessufeɣ tamurt deg l'impasse actuelle. Yenna-d, justement, f l'affaire du budget, Rachid, yenna-yasen i widak iḥekmen, le surarmement, il n'est pas efficace, u mačči d taluft n yellan, mačči d taluft n yellan, yezmer ad d-issufeɣ tamurt deg la crise n tella. Donc, c'est pour ça, justement, akken i d-nniɣ, Rachid, i Saïd Saadi, cette Algérie-là n'existe pas encore sur un plan, c'est-à-dire lorsqu'il est question sur un plan politique, démocratique, culturel ou sur un plan social. Yenna-d, c'est pour ça justement, yenna-d yessefk ad d-iɛawed yiwen tamurt seg lsas, seg lqaɛ, i wakken yiwen, grâce à la lucidité, grâce au courage et l'intelligence, lwaḥid surtout l'écoute les uns des autres. Donc, yiwen ad d-iḥess wayeḍ, ad d-iffeɣ yiwen justement du déni, hein, c'est-à-dire, il faut qu'il soit banni, donc il faut qu'il y ait la reconnaissance, on peut dire, de toutes les composantes sociales, culturelles, di tmurt n Lezzayer. Yenna-d belli, justement, ad nili financièrement trop, donc il fallait penser pour éviter justement ad nekcem yiwen dans la violence. Donc c'est pour ça que justement, c'est-à-dire qu'il faut, yeqqar-asen i wid iḥekmen, yezmer ad nɛawed nekteb une nouvelle page, ad tekteb yiwen tajdid, tamaynut, i wakken ad d-iffeɣ yiwen justement deg l'impasse n tɛic. Et justement, Saïd Saadi yerra-d tiririt daɣen, Rachid, i wid i as-yeqqaren belli ça sert à rien de faire des analyses, ça sert à rien de faire des constats, nebɣa les solutions. Saïd Saadi yenna-d belli je ne suis pas d'accord, yessefk ad d-ilint les analyses, yessefk ad yefhem yiwen d'abord tilufa amek llant, i wakken il peut proposer des solutions. Yenna-d belli à travers la solidarité n yellan, à travers la générosité n d-ibeyyen ugdud n Lezzayer, yenna-d yezmer yiwen ad d-yessexdem yiwen cette solidarité, cette prise de conscience, ce civisme, hein, les Algériens, ama d wid yellan deg tmurt, neɣ d wid yellan deg la diaspora, u yefka-d amedya, justement, l'ambassadeur n Lezzayer deg tmurt n Fransa, ani l'a dénoncé par rapport à ses propos dangereux, yenna-d ukan deg tmura n medden, ilaq l'ambassadeur n Lezzayer n yellan deg Paris, din deg tmurt n Fransa, ilaq il a été rappelé, axaṭer ses propos contre la Kabylie sont, les propos sont inadmissibles. C'est une sorte d'un racisme. Axaṭer yenna-d Saïd Saadi, ma s-yenna belli je représente pas cette région-là, yenna-d belli il fait partie, la Kabylie fait partie de cette représentation-là. Donc, bla lmezyaz de représenter, et en même temps, yenna-d belli au lieu de sensibiliser, i wakken timnaḍin merra n deg tmurt n Lezzayer ad développer cet esprit de civisme, netta iruḥ ibloquer l'élan de solidarité exprimé essentiellement par widak i izedɣen, surtout la diaspora kabyle installée à l'étranger. Donc voilà, Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt-ik, d acu daɣen, justement, ça, c'est important de souligner que les deux aspects n yellan sont déterminants. Il a l'espoir deg tmurt n Lezzayer. Il a parlé de cet élan de solidarité, cet élan de générosité du peuple algérien. Ɣer daɣen yenna-d la position responsable, la déclaration du père de Djamel Ben Smaïl, ani yenna-d clairement qu'il aurait évité, qu'il a évité probablement une guerre civile parce que l'atmosphère, on peut dire, s'y prête, i wakken ad d-ikcem yiwen dans un tunnel sans fin. Akka, a Rachid, d acu zemreɣ ad d-rreɣ tiririt i useqsi. Tanemmirt a Kamal, aseqsi aneggaru akken nxeddem yal tikkelt, a wi yufan d-iniḍ d acu-t wawal agejdan d ilmuden i nezmer ad d-nessufeɣ si tawasa-agi taẓriẓrit n Docteur Saïd Saadi, donc le mot-clé et les enseignements tirés de cette contribution audiovisuelle de Docteur Saïd Saadi. Alors, nekkini, le mot-clé, a Rachid, zemreɣ ad d-kkseɣ, c'est la solidarité. Les enseignements zemreɣ ad d-tirer yiwen de la contribution d'intervention Saïd Saadi, c'est que la situation est très grave. Tamurt n Lezzayer, elle est dans une impasse. La solution d acu, c'est le débat, c'est la discussion. Et d'ailleurs, même f temnaḍt n Leqbayel, justement, Saïd Saadi yenna-d tifrat llant dans le débat, ilzem yiwen, il faut réhabiliter le débat, réhabiliter le discours de la rationalité, ad d-iffeɣ yiwen deg rregmat, axaṭer mačči s rregmat ay yezmer yiwen ad d-yaf tifrat. Donc c'est pour ça justement la régression politique en Kabylie doit être corrigée au plus vite, justement pour éviter les drames futurs, hein, nezmer ad yili. Donc c'est pour ça justement, à mon avis, la solution, a Rachid, d acu yezmer ad d-tirer yiwen comme enseignement principal, c'est le débat, c'est l'ouverture, c'est d'essayer de retrouver le consensus justement politique. Ani Saïd Saadi l'a cité, yenna-d nos ancêtres, yenna-d tijumaɛ n zik, yenna-k widak-n zemren ilin d tin ay d tifrat, ama i tmurt n Lezzayer neɣ i tmurt n Leqbayel pour, on peut dire, élever le niveau de débat. Et la solution daɣen, pour Saïd Saadi, c'est la citoyenneté. C'est très important, c'est le mot-clé, justement, qu'on pourrait aussi rajouter, c'est la citoyenneté, c'est celle justement qui sera basée sur la question de droit, sur la question je pourrais dire, d'un certain nombre de valeurs qui d-tebnu la société démocratique. Donc, c'est pour ça que justement, iwwi-d yiwen de promouvoir le discours, la parole, la sagesse, l'ouverture, pour pouvoir justement yiwen ad d-ibnu tamurt tebna f lsas. Et ouais, qui déclare toujours et toujours, même si Saïd Saadi n'a pas voulu préciser un certain nombre de choses, mais lorsqu'il veut parler, lorsqu'il a parlé de reconstruire à zéro et de mettre de côté et de bannir le déni, à mon avis, même s'il n'a pas dit de manière directement, mais pour moi, il sous-entend la référence historique au congrès de la Soummam, c'est-à-dire la reconnaissance des spécificités culturelles et régionales. Ça veut dire tout simplement, tifrat tella dans cette reconstruction, on peut dire dans les institutions de l'État qui vont prendre en considération ces spécificités, c'est-à-dire am tmurt n Leqbayel, tesɛa sa vision, et ilaq ad truḥ vers ses propres institutions. Ɣer en même temps daɣen timnaḍin nniḍen n tmurt n Lezzayer, réellement, au fond, il y a cette diversité. Widak la culture du sud, niɣ l'est, niɣ l'ouest, ils sont différents. Donc, c'est pas la peine yiwen yebɣa yeffer yiwen tidet ani tella. Timnaḍin n tmurt n Lezzayer merra ḥwajent leur propre système de gouvernance, i wakken yal yiwen ad d-isɛeddi tiktiwin-is. Et dinna, nezmer ad s-nini belli on peut justement éviter des dérapages ou d'éventuelles, je pourrais dire, scènes, hein, de crimes équivalentes à celles qu'on a vues à Larebɛa n At Yiraten, et de préciser ayen yeḍran deg Larebɛa n At Yiraten, Racid, yesqa ad d-ihder yiwen belli tezmer ad teḍru dans n'importe quel coin en Algérie, u tezmer ad teḍru daɣen, j'insiste aussi, tezmer ad teḍru aussi dans n'importe quel coin au monde, lukan ad d-ɣlint les mêmes conditions. D acu d ahat yesqa ad tili, c'est-à-dire deg kra n tmura, ani d acu d la différence, c'est que mi yesɛa un pays d'institutions, yal yiwen yesɛa sa responsabilité pour éviter ce genre de drame. Axaṭer lukan yal yiwen ixdem lxedma-s, jamais ad naweḍ ayen nɛac, a Racid. C'est pour ça justement, j'espère bien que TQ5 va participer justement dans cette vulgarisation de tout ce qui est comme savoir, pour essayer d'élever le niveau de prise de conscience et d'essayer justement de promouvoir le discours et la culture du dialogue, la culture de l'acceptation de l'autre, bac ad d-iruḥ yiwen, ad d-ibɛed yiwen le discours fasciste, le discours qui menace l'autre. Ouais, qui déclare dans mon analyse par rapport à la question de la foule, parce que la foule tue l'individu. Iwwi-d nekni tura, iruḥ yiwen vers la promotion de la citoyenneté, la promotion de l'individu, yal yiwen yesɛa azref ad d-ikf ṛṛay-is, et il ne va pas être menacé, que ce soit être empoisonné qui le pouvoir, neɣ être menacé par une autre personne dans la société. Akka Racid, nekkini, acu zemreɣ ad d-fakkeɣ f ayen icudden, à mon avis, le discours de Saïd Saadi, je lis à travers ses traits, la manière comment il a discouru, on va sentir un Saïd Saadi dans la peau d'un homme d'État, de quelqu'un qui aimerait participer pour sauver tamurt, et avec un air grave, parce que réellement, au fond, nɛac tiswiɛin très grave. Lorsqu'on voit des scènes, personnellement, il a dit yiwen, times-nni llan, la panique-nni llan, le cri n ugdud, wanect-nni mmuten, a Racid, il y a de quoi vraiment que chacun est interpellé, que chacun de nous est interpellé pour participer, i wakken ad neffeɣ deg lmeḥna nella, et principalement justement la gestion même post-traumatique. C'est très important, ce stress-là, gestion post-traumatique, parce que ama d les enfants, ama d les adultes, il y a de quoi, il faut les accompagner pour régler cette question cruciale. Akka Racid, acu zemreɣ ad d-iniɣ f ayen sliɣ par rapport au discours et par rapport à ce que i d-yettri comme enseignement, au profit de la Kabylie, même au profit de toute l'Algérie. Tanemmirt Kamal, waki d-nusa taggara n tesleḍt n tawast n Docteur Saɛid Saɛdi, tawast i d-yusan s wudem asliẓri, ass-agi 17 di ɣuct, icudden ɣef tedyanin i d-yeḍran tagi-agi di tmurt n Yiqbayliyen. Isyan n unlili tawast nniḍen n kritika, ur d-iniɣ qqimet di talwit.